Ayan. Dito po makasilaw kami. So, ipasin yung chok. Yung chok. Okay. Ano sa ako? Hindi, sigo. Sigo nga ako. Alik. Alik. Sigo. O. Itan. Dari. Up. Awatan na ito, hati. Awat, siyate. Tulay. Minya. Tapos, naay bukid. Naay bukid. Nanakoy bukid. Again. Naay bukid. Naay bukid. Bukid. Last. Nanakoy bukid. Nanakoy bukid. Ito? Ito? Naay bukid. Ay, naay bukid. Yeah. Ayun,